unu teatru prenu a isticu de amministradores de su territòriu e, mescamente, de tzitadinos, sa presidente de sa Regione Alessandra Todde at partecipadu a un'assemblea pro faeddare de sanidade, ma non sunt mancados sos interventos pro sutalineare sas conditziones metzanas de sa viabilidade, sa mancàntzia de servìtzios de base pro sas comunidades chi non si cherent rèndere a s'ispopulamentu, fortes de unu territòriu de sos prus bellos de Sardigna, chi si si diat valorizare comente si tocat, podet fàghere sa diferèntzia pro sos comunes de sa Comunidade Montana Barbàgia Mandrolisai. Est tempus de responsabilidade, at nadu sa presidente Todde, e totus depimus fàghere sa parte nostra. E at presentadu sa proposta sua pro torrare a pònnere in motu su territòriu, una unidade de progetu pro ammaniare una programmatzione ùnica chin sos sìndicos e sos amministradores, fata de atziones cuncretas de mandare a dae innantis. Ca si si resessit a fagher torrare a partire custu territòriu chi oje est in pelea, at nadu sa presidente Todde, pro totu su restu de sa Sardigna at a èssere una passizada. Sanidade, istrutzione, tutela de sos padentes, manizu de sas risursas idroelètricas, fiscalidade agevolada, energia rinnovàbile controllada, Custos unos cantos temas tocados dae sa presidente Todde. Totu sos àteros interventos ant bocadu a pizu una punna cumone, traballare totu paris pro su bene de su territòriu, ischinde chi no est prus tempus de s'iscunnortare, ma de fagher propostas cuncretas pro su benidore. At cajonadu ispantu a livellu natzionale s'editoriale essiu in su fine chida in sa prima pàgina de su giornale La Stampa, firmadu dae Mattia Feltri in sa rubrica fitiana Il Buongiorno. Su giornalista at ispricadu proite su Nord cheret s'autonomia diferentziada e sa presidente Todde imbetzes la crìticat ponende a capu de sa protesta in su Meridione pro collire sas chimbichentamiza firmas pro su referendum. Mattia Feltri, chi mentovat sos datos certificados de un'istùdiu de Bankitalia, impreat duos campiones pro esèmpiu, chi pertocan Lombardia e Sardigna. Moghende dae sos nùmeros de su saldu intre contributos versados e servìtzios ritzivios, si cada tzitadinu de sa Lombardia pagat in mèdia belle deghenovemiza euro de tassas, s'Istadu nde li torrat prus pagu de batòrdichimiza. In su matessi annu unu tzitadinu de sa Sardigna versat novemiza e novichentos euro e s'Istadu nde li torrat in servìtzios belle trechimiza e seschentos. Un'àteru esèmpiu chi su sistema atuale non funtzionat est chi dae setant'annos a su sud arribat dinare meda chentza chi sa distàntzia chin su nord siat minimada. Su perìculu de guidare suta s'efetu de alcol e droga est su chi su Ministeru de s'Internu, in collaboratzione chin sa Politzia Istradale, cheret fagher cumprèndere mescamente a sos prus zòvanos pro mèdiu de simuladores e ulleras ispeciales pro limitare sa capatzidade visiva. Su progetu mustrat sos tempos de reatzione guidande e cantu est fàtzile a fagher dannu, medas bortas chentza rimèdiu in unu mamentu. Su progetu promòviu a livellu natzionale est zirande sas tzitades e oje est arribbadu a Terranova. Sos agentes ant permìtiu a chie s'est acurtziadu de si pònnere a sa prova in s'àula didàtica de su mezu chi est zirande s'Itàlia pro promòvere sa guida sicura. Presentes fintzas su cumandante de sa Politzia Istradale de Terranova, Andrea Migliore, e su vice ispetore de sa Politzia de Istadu in servìtziu in sa setzione de sa Politzia Istradale de Roma, Alessandro Ricucci. Sos colores e sas pinturas de sa designer e cartoonist Sally Galotti in sa sala de radioterapia pediàtrica de s'ispidale oncològicu Businco de Casteddu. Una bella faina mandada dae innantis dae s'assòtziu IVI, cumbintu chi sos colores podant contribuire a mudare un'ambiente, mescamente cussu de s'ispidale, in unu locu acasazadore e non gai orrorosu pro sos pitzinnos, rendende prus fàtzile e mezorande su percursu de cura issoro. Unu progetu naschiu dae un'idea e dae s'esperièntzia personale de Antonella Casula, presidente de sa Onlus IVI, nùmene chi ponet paris tres paràgulas, immàgini, vissute, indimenticabili, sas chi an incantau a su fizu, Ivaldo, in s'interi de unu ricòveru in s'ispidale Bambin Gesù de Roma. In sa sala, umanizada dae Sally Galotti, b'est una tomografia elicoidale, inaugurada in frevàriu, e sa die de oje est istada fintzas s'ocasione pro presentare unu aceleradore de ùrtima generatzione chi at a cumintzare a funtzionare in trìbulas. A mesu tretu intre Suni e Tinnura, bator dies pro cumpartire peri chin sas biddas prus minores s'arte, sa literadura e sa poesia. Nch'est acabada eris sa prima editzione de su Festival de s'Ovest, unu progetu de primore, ambissiosu, suta sa diretzione artìstica de su composidore Battista Giordano e de su giornalista Luca Urgu, chi pro cumintzare at isseperadu su tema de su mudore. Unu programma riccu chi at bidu cuncertos, cunvegnos, mustras fotogràficas e unas cantas produtziones originales fatas a posta pro su fèstival, dae su recital de sa pianista Silvia Cappellini a s'addòbiu pùblicu chin Gilberto Ganassi, sostitutu procuradore de sa Repùblica de su Tribunale de Casteddu, sos sìndicos de Tinnura e Suni, Giovanna Borradori, docente in su Vassar College New York.